Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov niam tsev txiv tsev, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab rov qab los ntsib nej dua. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav muab lub sij hawm los koom rau kuv hnub no thiab. Kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj rau nej sawv daws tau paub tau coj mus siv rau nej tus kheej los yog nej tsev neeg. Xws li tsob nroj ntawm no, nws kuj yog zoo ib yam tshuaj tshaj plaws. Tsob nroj ntawm no nws txawm rau hav zoov hav tsuag xwb, qhov twg los yeej muaj. Kuv qhia rau nej paub hais tias ib tug poj niam twg yog muaj me nyuam rau hauv plab dhuav zaub dhuav mov, nws kuj cawm tau yus txoj sia loj zus tuaj los yog hais tias yus tsis dhuav zaub dhuav mov lawm. Cov niam tsev thiab txiv tsev, nej los mloog kuv qhia thaum pib txog thaum xaus thiab nej ua zoo los mloog hais tias yuav siv li cas nej thiaj tsis siv yuam kev. Ib tug niam tsev twg yog muaj me nyuam rau hauv plab noj tsis tau, dhuav zaub dhuav mov, nej mus nrhiav tsob nroj ntawm no mus de li ib zaug tsib rau lub ntsis coj los txhoov kom mos mos do rau ib lub qe cub rau nws noj. Nej ua li ob peb tag kis ntawd xwb ces nws yeej tsis dhuav zaub dhuav mov lawm. Tiam sis yuav tsum yog lwm tus ua rau yus noj xwb. Thaum yus tsis paub hais tias tsob nroj no zoo tshuaj ces tsis muaj nuj nqis. Kuv xav hais tias nyob nej teb chaws tej zaum yuav tsum muaj thiab. Tsob nroj ntawm no peb hu ua kab laug zog mos. Tsis paub hais tias nej teb chaws nej ho hu li cas. Tsob nroj ntawm no nws ua ib lub yam yog peb daim nplooj, nws tawg paj txi txiv rau ntawm daim nplooj ncau, nws tsis siab heev zoo li cov kuv thaij rau nej pom ntawm no, siab los nws tsuas siab zog xwb. Thiab ib qho ntxiv zoo av noj ko taw, yog hais tias leej twg sab ko taw av noj, nej mus rho cov nroj ntawm no li ib txhais tes khawm coj los rhaub rau hauv lauj kaub kom npau npau li 10 nas this. Nej muab hliv rau hauv lub phiab ntxuav tes ua kom kub lug yus rauv tau. Nej muab sab ko taw rau li 17 nas this ntawd kom cov dej txias kiag. Nej rau li ob peb zaug xwb ces nej sab ko taw zoo lawm. Thiab nws kuj zoo txhais tom tshaj plaws li. Yog hais tias nej leej twg txhais tom, nej mus rho cov nroj ntawm no kom ntau tsawv txaus li ob txhais tes khawm coj los rhaub rau hauv lauj kaub. Rhaub kom npau npau li 15 has 20 nas this, nej mam li muab hliv rau lub phiab da dej ua kom sov so. Nej muab ntxuav nej tus kheej los yog nej muab da dej ntxuav li ob peb zaug ntawd xwb ces nej cov pob txhais tom ntawd yeej zoo lawm. Nej mloog kuv qhia cov tshuaj ntawm no nco kom zoo cia coj mus siv rau nej tus kheej thiab nej tsev neeg kom tau txais txiaj ntsig zoo. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav los mloog kuv qhia cov tshuaj ntawm no thiab. Vim rau qhov hais tias kuv twb siv los lawm, nws yog zoo ob peb yam li kuv qhia rau nej ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav coj mus siv tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm tsob tshuaj no thiab. Thaum peb paub hais tias tsob nroj ntawm no zoo tshuaj, nws kuj muaj nuj nqis thiab tseem ceeb tshaj plaws rau peb cov ua niam tsev. Hnub no kuv qhia li no rau nej sawv daws tau paub tau coj mus siv xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.